Yang cair. Apalagi? Beras. Yang butiran apa yang cair? Lah, emang ada yang cair? Ada beras kencur. Ini toko sembako atau toko jamu sih? Toko aneh, Palo Gada. Palo Gada? Apa yang ente mau? Di sini ada. Di catatannya. Lah, kenapa ente jadi ngasih ane catatan? Bawa ke belakang sana. Lah, belakang mana? Ya iya, di sini itu cuma display doang. Semuanya dari belakang. Tempatnya nggak muat. Oh, di gudang ada petugasnya? Kagak ada. Lah terus? Ya, ente ambil sendiri lah. Itu tadi ane catetin supaya ente kagak lupa. Lah, di gudang kagak ada pelayannya? Kagak ada. Ente kan penjualnya, ane pembeli. Ya, ente ambilin lah sono. Emang pembeli kagak bisa jalan sendiri apa? Ah, nyesel ane beli di mari. Mending ane beli di supermarket tadi. Sama aja, di supermarket ente ambil sendiri. Udah. Sabar. Nih, ane sekalian nitip kerupuk supaya laku udah di gudang. Halah, masih aja sini ngerepotin. Marah-marah mulu. Membantu orang itu hitungannya amal.